Kionga chinsabire niko toko chakorwa ase county ya Nyamira kubwa mono bunge ya West Mugirango ase tokumugomna omojumbe we bunge yo omoske wa Kirisi Mogaka litukolia lero niganyara kobaga kura gikaro gyugusangereria ebirengereri by'abananchi anene mono igoro yechibesa kirichigotomwa ochia ase bigancha ao buna kelikia NGCDF kelikia engaf nabo igo kelikia kimanyikirinde muna kieganja kia baseneta ekiokorengana nebirengereri ao kibwana tokobekwa ase ekatipa maga ekatipa gokorerwa amonchirerio egento abamenye bange bali banyaka bagukirana chinseme ekyo banyarokoba bagwanchirana abuna gotumanye umurikito Paul Cup Okar ganchike gakia NGCDF yokero stu mwaka chidebwibere na isa tobune nchire ye moyo gokinya magacha se chisukuru uzira bana batari kwenyara gwetera se chibasari ya monokora isya ebintu binde imeye jibunge asinseiga ya Kenya kulinde bwango igani igo ekigambero kyanyara koba ego tugutirare kiganchike nga tigyanchiri amoneli chiko hata ndio nasindwa hii wakati yote over 22 years sasa judiciary ndio meona nakio kirere ababunge kurasinsema akogendera gusangiria birengere kurwa saba na inchi itukulia rero bari gusangiria moni kurasinsema chebunge ya West Mugirango numurobelio nyara koba gokorawa muno mujumbe bworogongore igo muske Steve Mogaka uyu nyara koba gakora umurobelio gasinsema chigati ya West Mugirango ase amagacha manene ya nyumba ya CDF iwekwe katika katiba yetu ili kwenda mbele tutajua kuwa katiba yetu imefungia hazina ya CDF ikae katika constituency zetu milele na milele ya kurengana muna Mogaka ni gatebire bweigo ikiganchikeria kya abajumbe be county yani kya Ngavu igo kigatakire kunyara kabaga komento chibesa bunenchire yamo yogotinya amagenderero asabaigo ogusangiryo kigo kwebirengerere kwaringete okunyara bweigo gwokoro isike ganje kende kamanyekana tabuna Senate Oversight Fund egikiranyora kabagego bakonya abaseneta utware nenge yura bakonye okore emirimo yabo bwekirano imependekeza kuwa hiyo pesa ya wanawake wabunge wanawake wa county pia iwekwe katika katiba ya Kenya kuwezesha county MPs wetu waweze kutekeleza wajibu wao wakishachaguliwa. Ni kutengeneza hazina inaitwa Senate Oversight Fund. Senate Oversight Fund nomurubelio nyara kabako kwakirwa muna abamenye kurwa sinsem abo batebire buna ekiganchike gya CDF nigo kyabakonyire asenga kyetambe CDF is a good thing and it should be supported because we have seen what it is. We know. CDF yaringa ngona wana baito asenjere nene jonga njerete buna CDF egendere yara yagenda ringa kietambe tatabati comprehend na roche jibese jina chigokonya abana olweme chemitaka abali baraba abana chidakana igona nje nali go supporting CDF egendere nando nyege kunyarekana amen tumono marakabiri komenta nabo igo nigo batebire buna okugania gukora isi wagwe ekiganchike gya Senate Oversight Fund abego no komenta kwenengo ya Ngavu nigo korera magendera mange gokorekana kurwa sichinsem anemo no ime county yiga ya Nyamira affirmative action esenge bamugarikia abantu atigatika natimentwe nali kuchitokonye chakwatra n'icyo mwashine cyo mojumbe bachama Senate Oversight Fund abonetebe introduce asengenjo omo senator obeire kako operate buna enyon obisi ya etebwating tebwatibesa yokunyera igabese eche egere the office of omo senator even in functional eginko report rigeta sini kya wanchete kya gatembe kurugige igasa magacha ya munene yekiganje kya NGCDF meye bunga ya West Mugirango inche igonkuru kwa Polycarp Okara